Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Bugün, HP Omen 17 TCM 200 dizüstü bilgisayarınızın anakartını onarmak için ihtiyacımız olan tüm adımları detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Öncelikle, gerekli aletleri hazırlayalım. Çalışma alanımızda bir tornavida seti, antiltatik bileklik, temizleme spreyi ve bir fırça bulundurmamız gerekiyor. İlk adımımız, dizüstü bilgisayarımızı kapatmak ve bataryasını çıkararak güvenli bir şekilde çalışmaktır. Bataryayı çıkardıktan sonra, cihazın alt kapağındaki vidaları dikkatlice söküyoruz. Bu vidalar genellikle farklı boyutlarda olabilir, bu yüzden onları düzenli bir şekilde yerleştirmek önemlidir. Alt kapağı kaldırdıktan sonra, anakarta ulaşmak için gerekli olan diğer bileşenleri de sökmemiz gerekecek. Ekran, klavye ve fan gibi parçaları çıkarmamız gerekiyor. Her bir parçayı çıkardıktan sonra, onları temiz bir alanda saklamayı unutmayın. Anakart üzerinde herhangi bir fiziksel hasar varsa, bu durumda hasarlı bölgeyi belirlememiz gerekiyor. Eğer bu işlemi yaparken zorlanıyorsanız, zorunluluk olmadan profesyonel teşhis hizmeti sunduğumuzu unutmayın. Sorunu daha hızlı ve etkili bir şekilde çözmenize yardımcı olabilir. Hasarlı alanı bulduktan sonra, temizleme işlemi yapmalıyız. Anakartın üzerindeki toz ve kirleri temizlemek için bir fırça ve temizleme spreyi kullanabilirsiniz. Bileşenlerin daha iyi çalışmasını sağlayacaktır. Şimdi, onarıma geçelim. Gerekli malzemeleri ve yedek parçaları temin ettikten sonra, hasarlı bölgeyi onarmak için uygun yapıştırıcı veya lehim kullanmalıyız. Lehimleme işlemi dikkat gerektirir, bu yüzden sabırlı olun. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın. Bu hizmet, bilgisayarınızı tamir için evinizden alıp, tamir sonrası geri getirmenizi sağlar. Anakart onarımımız tamamlandıktan sonra, tüm bileşenleri dikkatlice yerine yerleştirmeye başlayabiliriz. Öncelikle anakartı, ardından diğer parçaları takıyoruz. Her parça için vidaları sıkmayı unutmamalıyız. Son olarak, bilgisayarımızı kapatıp bataryasını taktıktan sonra, sistemin çalışıp çalışmadığını kontrol edelim. Eğer her şey yolunda gidiyorsa, onarım işlemi başarılı bir şekilde tamamlanmış demektir. Tamir öncesi fiyat teklifi almayı unutmayın, bu sayede bütçenizi daha iyi yönetebilirsiniz. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.